auscultación es un método que se utiliza para escuchar sonidos corporales durante un examen físico. Puede ser de manera indirecta o mediado por instrumentos como el estetoscopio. Es importante para valorar sonidos normales o patológicos producidos en los órganos. Existen 4 tipos. La pulmonar, su función es detectar cambios sutiles en los ruidos respiratorios. La cardíaca, se escuchan los movimientos sanguíneos a través del miocardio y del aparato valvular. La gastrointestinal, se permiten valorar ruidos derivados de la motilidad intestinal y posibles soplos vasculares. Y la torácica, permite detectar ruidos normales o anormales que ocurren en toda la zona torácica. Este es un ejemplo de la auscultación cardíaca.